Bodol bodol tini sangrong salo 41 Ompinagar Bidhan Sabha achukthaini Tipra Mothani adongrok Bubagrani dagimung bai kami kami thangwi nogo nogo habwi thansani mari kokno piri laikha. Ekjon chora bisini Tangpaya kami, Gomonjoy kami, Talbang kami, Ramjoha kami tei Sorki Harung kamini lukurokno o thansani mari kokno sawi laikha. Phainai bwskangni chongmari Bubagra Pradyut last fight hinwi samani o kokno kami kami thangwi kamini buruchuk bura tongnairokno o kokno sawi laikha. Sinimuna, etani nini le nung le bo raja no si bagra no hamjak de. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha Bubagra. Lukuchong raida lama twi himwi manthai rwna. Lukuchong raida lama twi himwi manthai rwna. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yongma masinai. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yongma masinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Sorno jug bo laikha, ache din bo laikha. Sorno jug bo laikha, ache din bo laikha. Chwng se pele jakha, chwng kokjagwi tongkha. Chwng se pele jakha, chwng kokjagwi tongkha. Takhuk tei bukhuk songno ang tini norokni logi phaijak haino hai Amar Debbarma. Khe phano takhuk tei bukhuk song chwng tini 41 Bidhan Sabha achukthaio chwng phai sokphaikha, phiyaba tini oroni je Tipra Mothani adongrok hai khe bo Tipra Mothani sengkrak adongrok tini kami kami kasawi je thansani kokno pirlai tongo. Phiyaba tinini o thansani kok pirmungo bwswk jora twi thangnai hai khe biyang biyang kamio thangnai abo chwng tini o jagani adong o je oro tini thansani kokno pirnai hinwi phaijago adongo chwng twrwk twrwk kok sanani. Namo khe ma bwswk tini ang twrwk twrwk koinai chwng oroni tini oroni je dophani bagwi samung khainai hai khe thansani mario samung khainai borok kok sanani. Swkangno sir nono Mukhumuti o lamsok. Sir norok tini boroni simi lam rwlai bo kami jora thangnani hinwi tini o thansani mari kok pirmano ongkhorlaimani norok. Chwng to tini Bubagrani message no pirna bagwi oro Sumasra amchaio obo pai philikha, Tangpaya kami pai philikha, jotono chini warriors rok tabuk khe Ramjoha kami. Oro para ba chwng gurilainai, Bubagrani message no pirna bagwi, thansani mari pirna bagwi. Chwng jebebe seprejagwi tongkha, chini manthai rok jebebe seprejagwi tongkha, dadagiri khaijagwi tongkha chwng. Seplejagwi chwng chini manthai maya khaiwi rang bo sana nango, chakri bo sana nango, jotono sana nango, sanwi se maya, bui rikhe se manwi, bui riya khe maya, omo twi khe chwng je bosor bosor chwng 70 72 bosor chwng cherjaya khai chwng singkujagwi tongmani, tola khiklaijagwi tongmani, abo Bubagra bo slogan tubui phaikha, jotono thansa wngsidi, thansa wngsi chwng je manthai tongmani chini rights, songbidanni je odhikar tongmani, je chini manthai tongmani abo chwng mansinai, nirok jotono thansa wngbaisidi, tabole tei CPM phu, BJP phu, tei Congress phu, amtwi ta hwnlaisidi, tak waisa phano joto thansa wnglaisidi, Bubagra bar bar bo jotono chini Tiprasano bo Bubagra message rwui request khai tongo, babui tongo jotono no, hingkhe chwng Bubagrani je message, Bubagrani je naharmung, Bubagrani je puitu, abono pirna bagwi no chwng tabuk oro kwbangma chini warriors rok tabuk chwng amo twi chwng gurilai tongo. Ani gana o block president chini Ompi, actually, constituency ni je Ompi block ni block president tongo chini borom gwnang Suraj Debbarma tongo. Hingkhe tei oro teibo kwbangma tongbai chini warriors rok chwng haikhe tini o jaga o chwng pirlai tongo. Nokbrong nokbrong chwng tur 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 gurilai tongo. Bubagrani message no pirna bagwi je thansani mari chini je chwng bahai khe chwng singkujagwi tongkha, chwng bahai khe mane chwng yok yakni tongkha. Hingkhe chwng chini je manthai, chini je chini odhikar, aboni bagwi chwng teibo baksa baksa khe, phan baksa khe chwng himlai sinai. O jaga chwng kaisa bai kaisa khe khakjagwi tongwi wngliya, separate khakjagwi tongwi wngliya, divide khakjagwi tongwi wngliya. Abo chwng belai kheno chwng, abo chwng poito ma khaikha. Belai kheno chwng ma uansukha, jotono chwng hakheno kobokjago, phaidi jotono pal baksa khe chwng himlai sinai. Bubagrani aro. Acha, tini bai sal bwswk wngkha norokni omo hai je thansani marino je kami kami nogo nogo thangwi kok pilaimani? Satai. Balokha abo chwng tabuk to chwng to daily daily no haikhe chwng ta program khailai tongo. Chwng bwskangni je chongmarini je samung, abo 2023 ni je chongmarini samung, abo a jorano chwng haikhe ni pirlai tongo, nokbrong nokbrong haikhe ni pirlai tongo chwng. Chwng joto sara Tripura rajyo no omtwi khe chwng kok pirlai tongo, jotono chwng request khlai tongo, chini thansani mari phaiphidi, chini borokno, chini Tiprasano mwthangna bagwi jotono thansa wngbai sidi, chwng khasiya khe tei tongwi wngliya, jotono khasi bai sidi, pora gwnang phano wngthung, chakri khainai phano wngthung, nini bekar jubok phano wngthung, nini sikla sikli phano wngthung, jotono khasi bai sidi, chwng jotono chwng request khe kobogwi tongo tabuk. Belai kheno chini nangkukmani kok sai khnakha tini bai bwswk jora tei je borokni omo hai khlaijagwi tong. Tei abo khe twrwk twrwk oro jagani je thansani marino kok pirnai hwnai borok bai chwng kok salai nainani bagwi chwng teibo chaitok. Borokno borok nuklaiya wngkha. Borokno lainai se borok satok khe, borok kharsinai borok. Uansugwi naidi norok. Twrwk twrwk haino hai chwng phai oro tei khoroksa borom gwnang ex BAC chairman, borom gwnang Sanjoy Jamatia bai malai khe chwng bo bahaino hai tinini o nogo nogo thangwi, kami kami thangwi, o tinini o thansani marino kok pirlaimani sal bwswk kakha hai khe ba tini bai romwi sal bwswk khlaijagwi thangno, abo bo chwng kaham kheno sukrubwi sai manlainai. Abo kheno borom gwnang swkang nono Mukumu TV ni lamsok. Mukumu TV no bo belai khe hambai. Borom gwnang tini bai norok sal bwswk rok kalai kheno omo hai thansani mari kokno pirlaimani? Tini bai hwnkha khe chwng 6 din kawi tongkha, door to door campaigning. A campaigning ni mul uddesyo wngkha ani o Tipra hani Tiprasa rok dal bidal rajniti ni phemlokjakma bai onek lengpra kha, deprive wngkha. Aboni phole Maharaja chwngno dage kha je Tiprasa thansa ni bisingtwi yokna nangsinai, ebong o hani Tiprasa, 19 dopha Tiprasa jodi chapjak kaham kha hwnkhe chwng chini manthai, chini sangbidhanik odhikar, abono chwng adai khlai mansinai. Abo uansukmungni bisingo chwng tini para para guriwo, ebong parani joto chini Tiprasa rok bai chwng malaio ebong kok kwrwnglaio. Chwng sana thango Maharajani je imang, abono mukthang khlaina thangkha hwnkhe nwngbo o thansao nango. A kokno chwng tini pirnani phaio. Borok gwnang oboni loge loge tai teisa swngmung hwnkhe tabuk kwbangma lukurok uansugwi mano, election gana, chongmari gana o hwnkhe omo hai kami, nogo nogo thangwi vote sanani bagwi thango hwnwi kwbangma thwngkwrwng bodol bo abo hai uansugwi mano. Hwnkhe omono twi le nini bwkhak tei kok phirokmung tamo tong? Naidi, abo chwng vote prochar chini abo important ya. Chini Tiprasa yoksongma manani abo se important. Karon hwnkha hwnkhe bigoto dino dal bidal rajniti o Tripura haste o vote bai jitiwi haphango phaikha, haste haphang phaikha. Jar phole bo Tiprasa rokni je manthai jeta kwthang tongnani je borokni tamo hwnai survival ar existence abo mase manliya. Diner por din chini sikha dik theke haya khe ba lama kokma, haya khe ba nungjaknai twi kaham, abo manani porjonto tini lama manliya. Jar phole ani o Tiprasa minority theke microscopy wngnani obostha o kwlai. Aboni bagwino Bubagra chwngno dage kha je para para Tiprasa ni kaham hamya abo nainani bagwi. Karon hwnkha khe chini vote, vote phaio thango abo se. Hai phano jehetu democracy rule o hwnkha khe vote ni madhyome abo haste haphang phaio. Hai phano chwng tabuk je kami kami o je campaigning khaimani abo vote ni prochar ya. Chwng Tiprasa no hamjaknani, Tiprasa ni obostha no nainani abo se chini mul lokho. Khe tini le bo kami o phai norok omo hai kok pilai tongo? Tini oro Ekjonsora BC ni bisingo kwlaijak Gomonjoi para hwnjago abo. Chini Bru rok, chini Bru takhuk rokni para. Kaje chini thani abo kaisa ang sanani muchungo. Chwng tabuk bo Bru phu, bo Riyang phu, bo Jamatia phu, bo Koloi phu, bo Debbarma phu a kok saliya. Chwng joto 19 dopha Tiprasa, chwng jotono thansa, chwng jotono Tiprasa. A khorang thaisa ni bisingtwi chwng kok piro. Hwnkhe belai kheno hambai borom gwnang srai srai khe kok sai khwnarwkha tinini o nogo nogo thangwi je kok pirmani, thansani mari kok pirmani. Abai kheno tinini o borokni o kok pirlaimungni pandano tei ang puilani simi paithak jora phunuknani bagwi nono chaitogo nai nai. Kwrwngwi tongdi norok Mukumu TV. Hani tongphani. Chini loge phabai de. Chini loge phabai de. Chini loge phabai de. Nukjago ha. Khlai je nogo nogo kami kami kaisa kok pirlaimani. Tini chwng door to door khaima khe oro Sechua zone 10 din ni kaisa program yago namani door to door program. 10 days door to door program ni tini day 5. Chwng oro Ekjon Sora VC o tini phaikha khlaina bagwi. Chwng oro Tangpaiha, erpore Chulaiha, Ramjuha para, tin charta para o chwng khlaikha. Sudu tini ya, chwng je prothom din ni simi, 27 tarikh o chengphuru ni simi, chwng public naro obono chwng commitment mankha. Joto public no sabo je 70 75 bosoro bubagra hai tai chwng leader maya kho. Tabuk thansa ni jora sopaikha. Haini bagwi no jara opposition party khainai bongni nogo chwng besi thangkukha. Borok porjonto sakha je bubagra no tabuk joggo khoroksa leader je chwngno phiyogwi mannai. 70 75 bosor chwng bui bai phemlojakha, chini ha-o chwng thwngjakha, chwng onek lanchito bonchito wngkha. Tabuk tai liya. Tabuk 2023 o chwng tai hat sara khai liya. Chwng 2023 o je khe phano bubagrani last fight o chubanani prostut tongo hwnwi joto lukurokno chwngno haikhe views rwkha. Sir, tini to norok kami katham, kaibrwi jaga berai laikha. Phiya phainai sal, phainai dino bo biyang biyang kami rogo thangna hinwi uansugwi tongphi? Taibo tongo chini thangjaknai. O VC o to tini paikha, tai kaisa VC o thangnai chwng, omoni pore Sechua VC o chwng omo hai door to door program khlainai. Khwna ya khe ta soni chwng khlaijaknai ta. Sechua VC o. Tini o VC o khlai bobo hai rok norok o VC o kwplai khai, o VC simi, o VC simi rogo kwplai khai twlangwi da mano wara uansuk bwswk. Oboisoi chwng oro agi no kwplai. Thangnai ADC election bo chwng oro kwplai, Ekjon Sora o. Plus chwng thangnai mas ni 15 tarikh o chwng kaisa report nakha je booth level census report. Aro bo chwng oro vote kwbang manjak. Chini Tipra Motha chwng oro kwplai. Tobo chini opposition party o je kisa misa tongmani, chwng abono thumwi rogwi jotono chini oro merge khaina bagwino tini obo hai program chwng yago nakha. Ebong success oboisoi chwng mannai. Sir, paithago nini sinimung? Ang, ani bumung Subhas Debbarma, ang 41 Ompi Nagar block committee ni president. Hambai sir.